yelhan, ad ten-nessexdem deg usefru, ad nessiweḍ yis-sen tibratin. Alors, tella lḥaǧa daɣen tik, qqaren-ak tikwal di tqessiṭ, deg wungal, neɣ di tqessiṭ gar wemdan, nezmer ad d-nessufeɣ asaru, asaru mbeɛd ad t-walin yemdanen. Keččini truḥeḍ ɣer usaru, un film i yettwassnen aṭas, asaru mi qqaren Titanic, tewwiḍ-d Titanic-nni, tewwiḍ-t-id terriḍ-t d asefru. Titanic, asmi i d-iffeɣ fell-as wawal, heddren lɛibad fell-as, bɣiɣ ad ḥṣuɣ d acu Titanic, ruḥeɣ wwiɣ-d tasfift, vidéo, walaɣ-t akk. Ɛawdeɣ walaɣ-t mliḥ, meyyzeɣ-as. Yella wacu deg-s i yi-iḥuzan, tidet kan, i tazwara. I tazwara yiwen iruḥ ad d-isellek yiwet. Temɣart tger iman-is a lebḥer, ad d-iniɣ. I s-yenni asmi d-wwḍen wiyaḍ, widak ara tt-iḥasben, yessken-d i wakk i tt-isellek. I taggara qqnen-t, snulfan-as-id ssebba, Musa n usaru-nni. Nnan-as: "Ruḥ sellek iman-im si lebla, lɛibad ttmettaten." Tuɣal ar ɣur-s, akka t-id-tsellek. Iṣudd lmektub-nni, winna iǧehd akk fell-aɣ. Lmut, d abrid war nexli, ur s-nettaf ara nnḥila. Iwwi-t zdat-s, yeɣreq. Teggra-d weḥd-s, tettwali igenni, tettwali aman, tettifrir. Iḥuza-yi wansi 13. Nniɣ, ma d tidet dɣa yella wakka ihenna, ma tṣeḥ dɣa, tṣeḥḥa teqsiṭ n Romeo Juliet. Ɛeṭṭel-ik, akken kan ad tt-id-mtleɣ, ɣef akken selleɣ ḥekkun. S leɛqel, s leɛqel, uriɣ-t meẓẓiyeɣ, unfeɣ-as di ṭṭerf, ur t-id-ssufeɣ ara. Iḥuza-yi wansi 13. Nniɣ, ma d tidet dɣa yella wakka ihenna, ma tṣeḥ dɣa, tṣeḥḥa teqsiṭ n Romeo Juliet. Ɛeṭṭel-ik, akken kan ad tt-id-mtleɣ, ɣef akken selleɣ ḥekkun. S leɛqel, s leɛqel, uriɣ-t meẓẓiyeɣ, unfeɣ-as di ṭṭerf, ur t-id-ssufeɣ ara. Uriɣ-t ɣezzif aṭas, ula d taṣeffart-nni ɣer mi teṣfer udreɣ-tt-id. Ur qqareɣ ara ssneɣ, ttḥafaḍeɣ, wwiɣ-t-id. Donc, ass-agi, win ur nwala ara lfilm Titanic, ad as-isel. Neɣ ad d-iniɣ da, win i t-iwalan diɣ, ad d-immekti. Ad d-immekti, ad d-ismekti akka, ma ad t-id-nini. Neḥṣa dayen mmuten, neḥṣa dayen ur d-ttezzin. Ma d tamacahut-nni ay ɛacen, mazal ad teddu d lesnin. Amek akkenni ay myussanen, amek ay myufan di sin, d imsukal deg uɣerrabu mlalen, d lebḥer, d tayri i ten-yewwin. Imir d lmektub i tt-id-isellken, i t-iseddan netta d lmeytin. Ass-a lukan ara d-uɣalen, hata wamek ara m-yinin. Tennuɣeḍ ṣṣber tebriḍ-as, tiɣileḍ lmut d awal kan, yesteɣleb fell-am lweswas, tenniḍ-d lebḥer ara yeččen, iṣuḥ ṛṛuḥ yuɣwas, deg-m i nṭerḍqent wallen, zwareɣ-n ar din d aɛessas, d nekkini ay kem-id-iselken. Am akken di tṣebḥit n wass, zdat yiṭij i d-icerqen, am akken i tifsut useggas, sin wulawen ay mlalen. Aɣerrabu idehhem tikli-s, nekkni di sin nezha, yal wa yufa iman-is, ay ass-nni ay acḥal yelha. Nettmuqul ɣer zdat, ɣer idis, yecbeḥ ugama yebha. Nettwali, ttwaliɣ lǧennet deg wallen-is, nettat tufa deg-i ay tebɣa. Nettat tḥekku-yi-d leɣbayen-is, ul-iw am llufan yedha. Tayri yefsa ujeǧǧig-is, di mkul dqiqa ay nemcedha. Amek akkenni ay ttɛeddayen lewqat, di sin yid-neɣ ur nfaq. Alarmi d-tewweḍ yir taswiɛt, aɣerrabu ihuz, iceqqeq. Tḥawel-as tiyita terẓa-t, itteddu ad yader ɣer leɣmeq. Acḥal d yiwen nwala-t, zdat-neɣ imi yeɣreq. Si lxuf, lḥala terwet, iɛewwel wul ad yeṭṭerḍeq. Lmut tezwar-aɣ-d ar zdat, la nettḥussu tura aɣ-tefreq. Neḍmeɛ, neḍmeɛ ad ndawi lejruḥ, Niqal neḥlu si tawla. Nessarem ad nessuɣ lfuruḥ, yedla-id leḥzen s ufella. Xas ma teɛziz ṛṛuḥ, lmut ur s-nettaf lḥila. Yettru ṣṣebyan di dduḥ, yemma-s s lxuf i tettẓalla. Yettru ṣṣebyan di dduḥ, yemma-s s lxuf i tettẓalla. Xas ma teɛziz ṛṛuḥ, lmut ur s-nettaf lḥila. Ma d nekkini, qqaren-iyi-d ruḥ, sellek iman-im si lebla, uɣaleɣ-n ɣur-k ay afrux, ggulleɣ ar k-rẓeɣ snesla. Xas ma teɛziz ṛṛuḥ, lmut ur s-nettaf lḥila, nekkini nnan-iyi-d ruḥ, sellek iman-im si lebla, uɣaleɣ-n ɣur-k ay afrux, ggulleɣ ar k-rẓeɣ snesla. Fell-ak i yerkeb lḥir, fell-ak i yerkeb lḥir, ziɣ ssebba i k-id-snulfan, uɣaleɣ-n ɣur-k ar deffir, ufiɣ anida ay k-qqnen. Ijbed-iyi-n ɣur-k am ddkir, lexyal n wudem-ik ɛzizen, ugiɣ ad dduɣ d lɣir, qubleɣ lmut gar yifassen, gar yifassen-ik ay itbir, wala ddiɣ d win nniḍen. Imir, neggra-d nettifrir sufell n waman d isemmaḍen. Bɣiɣ tura ad yi-tɛahdeḍ, ma qqimen-am-id kra iseggasen, kemm akked wayeḍ ar d-temlileḍ, ay tettuḍ nekk ara kem-yeffaten. Ad k-ssufiɣ wala tesmendageḍ, barka ur yi-d-rennu imeslayen, iwumi akka ara yi-d-teǧǧeḍ, mennaɣ d nekkini ara yezwiren. Deg wul nettmenni ad naweḍ, lebɣi-nneɣ akken ara ɣ-ssufɣen, ur d-nniɣ wer d-tenniḍ tuyseḍ, xas ma ttkawen-aɣ ifadden. Isuḍ-d ṣṣut n lḥeqq, yal wa i s-d-ḥudden wussan-is, ixef-ik ad s-ɛemdeɣ ad yeɣreq, imi tarwiḥt tewweḍ bab-is. Teǧǧiḍ-d ul-iw ala yereq, xas ixef-iw yersa f iger-is. Tuṣṣaft tessiw tceqqeq, ddeq deg-i iqɛed iman-is. Ɣef tudert wis ma d-yecreq yiṭij neɣ kfan wussan-is. Ala ikeffu deg-i lmenṭeq, ṛṛuḥ yettraǧu tasaɛet-is. Ttwaliɣ, ttwaliɣ aman d tegnawt, ttwaliɣ widak i yettifriren. Asirem deg wul yettmettat, ur d-yegri wayen i yessefraḥen. Yeqqim-d deg-i usayhat, d imeṭṭi fell-ak ay iruḥen. Imir ttwaliɣ di tafat, deg ufus n widak-nni ay d-iruḥen, kra n win immaqlen d lmeyyet, ala ttnadin aniwa ay yeddren, ccwi slan di tṣeffart s kra n nnefs ay d-yeqqimen. Suffɣen-iyi-d ar lberr, ttmaktayeɣ-d ayen iṣaren. Faqeɣ ur sɛiɣ zzher, faqeɣ ussan-iw ad rẓagen. Deg wul-iw ay jemɛeɣ sser, sewsaɛeɣ-t. Deg wul-iw ay ffreɣ sser, rniɣ ɣur-k ay iruḥen, sewsaɛeɣ-t am akken d lebḥer, lebḥer winna i k-yekksen. Asmi i yi-teṭṭef tewser, ttḥussuɣ qrib ad nemẓer, ḥusseɣ qrib ay imeḍlen, i ḥkiɣ i medden ad ɛelmen. D tagi i d tamacahut n Titanic. Akka, d wagi d asefru i uriɣ ɣef Titanic. Ad teḥkiḍ taqsiṭ n Titanic? Illa wanda imken ad d-iniɣ sxedmeɣ kra uzamul i wakken ad s-d-afeɣ amek ara t-wezneɣ, ad s-d-afeɣ amek ara d-iniɣ tamerɣunt, yeɛni asmi-s tamerɣunt, la rime. Ufiɣ-d illa wanda akkagi. Meɛna ad k-id-iniɣ, win ara s-id-yeslen ad ifaq d Titanic, kra n win ifehmen awal n teqbaylit, ɣef ay d-ḥekku. Teggra-d tettifrir, teggra-d ɣef waman d isemmaḍen, ɣef akka i d-tesken asaru-nni deg yiḍ. Agris-agi d ugris umekkan-nni isemmeḍ, wanda akken llan. Ama d même la fin, anida, justement, teqqim, teṭṭef-d ayen azal-nnes yefka d akadu, donc, tḍegger-it. Nniɣ-t-id, ttmektiɣ-d ayen iṣaren, nniɣ-d ma qbel ugiɣ ad dduɣ d lɣir. D win i d-qesdeɣ. Qebleɣ lmut gar ifassen. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, twalaḍ, lukan d tin n cci, iɣer asaru-agi iɣs ad geɣ aṭas, tella deg-s tidet. Lukan d tin n kra ad tefkeḍ i yiwen, ur d-tettaɣeḍ ara yis ulawen. Ulawen ulac wa ten-id-yaɣen. Voilà, tayri, qqaren-ak tayri ur tettnuz ara s wedrim. Akka. Alors, justement, di tira, teṭṭfeḍ-d asaru, terriḍ-t d asefru, tikwal daɣen dik txedmeḍ asefru, tettmeslayeḍ i wid yettarun. Yella wanda i ttmeslayeɣ i wid yettarun. Aṭas n twerqtin i d-tewwiḍ. Yella wanda i ttmeslayeɣ i wid yettarun. Aṭas n twerqtin i d-tewwiḍ, donc ilaq ara ak ruḥent akk ad ak-d-akk. Daki, akka, mais isefra-agi d-tewwiḍ akkagi, ulac-iten deg wammud-agi. Aṭas i isefra i turiḍ, ur ten-tesseddaḍ ara deg wammud. Nenna-d, mi d-nebda wala Kamal a gma, seg wasmi lliɣ mecṭuḥeɣ ttaruɣ. Aṭas i uriɣ, ihi mazal ur t-id-nniɣ ara. Aṭas i yellan, aṭas ayagi tura yeqqim kan mazal uriɣ-t. Donc tettheggiḍ ammud nniḍen? Ttheggiɣ ammud wayeḍ, ma qbel kan, incallah, ad iweffeq Rebbi, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-ssufɣeɣ CD isefra, xemmeɣ ma ad d-iniɣ tayemmat, tella tyemmat ur neɣri ara. Tella temɣart d umɣar ass-agi, llan lɛibad wiyaḍ lemden, meɛna ur lmiden ara taqbaylit. Akka, ad iddem ammud-agi isefra, ad t-id-iɣer, xemmeɣ ad s-t-xedmeɣ ad isel. Sxedmeɣ kra n lmusiqa yeḥlawen akken ad d-tabeɛ asefru-nni. Am akka i t-id-nniɣ tura, ɣas fkeɣ kra, akken nniɣ, tunṭiqt i usefru-nni, mi ara t-id-iniɣ. S-isel yiwen, d timesla. Donc tebɣiḍ ad teskelseḍ i wakken ad yiwen ad yesɛu tasfelda, ad s-isel akken iwata lḥal. Akka, i s-iniɣ, incallah ad d-rnuɣ ammud wayeḍ yewjed ma yebɣa Rebbi. Aba, awi-d ukan. Acu ad d-ssureɣ kan deg CD, ad d-ifk Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Awa, tazmert kan, tettmenniɣ-ak tazmert n tzemmurt. Alors, teqqareḍ-as, tenniḍ tceggɛeḍ izen i wid yettarun neɣ i yimyura. D acu d as-tenniḍ? Mi ara d-iniɣ awal, ur ilaq ara ad t-ssexdmeɣ i win bɣiɣ kan nekkini, xas ad ḍurreɣ wiyaḍ. Awal d lamana. Awal d yiwet n tmasit ɣef win ara t-yinin. Tamasit responsabilité. Tamasit n tmara, responsabilité obligatoire. Ayɣer i t-id-tenniḍ? Acu tettnadiḍ yis? D acu i k-yessawḍen? Nwu lxir, ad tafeḍ lxir. Ini-d tidet, ɣef ṣṣeḥ kan ara nqelleb. Ad d-nini tidet. U deg usefru-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, rniɣ-d deg-s kra, i wakken ad rreɣ leǧwab i win ara k-yinin nekkini sɛiɣ iles, ur ttamneɣ ara s yiles wayeḍ. Ala. Iles-nwen akk, am akka i d-nniɣ dagi, ulac iles iɛuggnen. Isɣan kan usmen di lɛibad snulfun. Xaṭer llan wid i iheddren lehdur, lukan zerriɛeɣ ad tzerɛeḍ ur d-meqqi ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal d lamana. Mi ara d-iniɣ awal akka zerɛeɣ ccwal, ulayɣer ara t-id-iniɣ. Mi ara d-iniɣ awal akka ad huddeɣ ixxamen, ad sgujleɣ igerdan, ulayɣer ara t-id-iniɣ. Mi ara d-iniɣ awal akka zerɛeɣ aqraḥ deg wulawen, ula d yir awal umi-t. Xas yella useḍsu icebḥen, ma yella iffer. Ifruits 100% ne contient que des fruits et rien que des fruits. Ifruits 100%, c'est la saveur et l'énergie d'un jus de fruits. Naturellement riche en vitamines et en antioxydants, il procure vitalité et bien-être et garanti sans sucre ajouté. Existe aussi dans un pack en carton pour encore plus de plaisir à partager. Ifruits 100%, 100% fruits et 100% naturel. Taqsiṭ-agi tesseḥzan, ɣas ini-tt d tamacahut. Nekki ttarguɣ di ddunit-iw ad sweɣ taqerɛet n ṭazij mebla ma mdemmreɣ d wabɛaḍ. Yemma-s tesseffer-is anda yetteffer lbaz tarwa-s. Ayen akk yekreh di ddunit-is, mi ara d-zeddmen watmaten-is imecṭaḥ. Yefka-ten-id Rebbi i usebleɛ. Ixemmem, yenwa umeɣbun yufa-tt-id, ad isew nnṣib-is uqbel ad ikcem s axxam. Acu kan, Si Lmeḥfuḍ d ameqqran uɛebbuḍ, icleqf-as gar ifassen. Tura teqqim-as-id kan yiwet n tifrat, ad tt-iwet ɣer tiẓga ur izdiɣ yiwen, anda ulac rriḥa n umdan. The dream of my Ay urbiḥen-iw, teffeɣ targit-iw, ad tt-sgurgreɣ weḥd-i. Ṭaziǧ, s wudem amaynut, ar win t-iɛerḍen ma yettu-t. ABS Plomberie d yiwet n tkebbanit i imucaɛen aṭas di Fransa. I yiɣeblan yakk ara tesɛum di chauffage neɣ di la plomberie, sawlet i ABS Plomberie. Win yesɛan axeddim deg uxxam, tixer-ik i ubrikuli. Awi-d amusnaw, yekfa wawal. Win yebɣan ad ineɣ azrem, yewwet-it s aqerru, ad yekfu ccwal. ABS Plomberie, attay ɣur-wen, ddaw n lebɣi-nwen. Txeddem sddaw n leɛnaya n RGU Calibat akked GRDF. I wugar n yisallen, sawlet-d ɣer wuṭṭun 06 46 25 41 92, neɣ ɣer 01 80 89 37 88, neɣ aset-d ɣer 70 boulevard Anatole France di Saint-Denis. ABS Plomberie, aɣbel yefra. Yal addal, win i k-yehwan xdem-it, ilaq yesɛa azal. Lbal, win yebɣan ad d-yaweḍ akka, ur yestehzay di tgella. Tartine La Poste, trennu adif, tettarra amdan xfif, s les protéines d les vitamines, ad tkemmleḍ ass-ik bnin. Ttuɣ, mačči arma telliḍ d anaddal ara teččeḍ Tartinella. Tartinella, efk-as amur i terwiḥt. Stumnet s umaynut n Crocs Max Chips. Tiẓeṭ-ines tufrar, lbenna tfernet kan. D ayen ur tessinem ara yakan, yettgermic d ayen kan. Crocs Max, sgermec, d chips yerna d ṣṣeḥ. Ini-yi-d d acu i txedmem ɣur jida-nwen? Nečča timellalin ɣur jida n tyaziḍt. U nečča daɣen ṭumaṭac n tebḥirt-is, u neswa ayefki n tfunast, ack-iten. Am uyefki n tfunast n jida. Ṣṣumam yessaweḍ ad iḥrez lfayda d lbenna yetɛeddan yella deg uyefki. Ax jida, ayefki n Ṣumam bnin, am uyefki n tfunast-inem. Ayefki n Ṣumam, di laṣel-is bnin. حكاية من بكري، غير اللي تعجبني. وين ما نكون تتبعني، فيها الشعر محنط يدي. طيابك ديما في القمة، زيد في الشان لما. طيابك ديما في القمة، سلطانة الكوزينة. يا بنت الحارة، شابة ومزرارة. يا بنت الحارة، شابة ومزرارة. نوارة، فن وشطارة. نوارة، نوارة. Yal yiwen deg-neɣ yetteḥwiǧ i wayeḍ. Netteḥwiǧ lemɛawna, netteḥwiǧ cwiṭ usirem. Ma yili leḥsan yettuɣal d uraw, ma nili zzin-aɣ-d iɣilifen, temmeɣ-d ɣur-neɣ tugdi, yettili-d leḥsan d tafrara. Deg usegnaf n yimeɣrasen Meḥmudi, neẓra ɣas ulama aɣsur-nneɣ ifuk ɣef tiɣest n ugraɣlan, agni-nneɣ n tmuddemt yufrar-d deg tmurt, maca ur nezmir ara ad k-nekkes aɣilif mebla leḥsan n yimejjayen d imuzaɣ akked ungaw n useǧǧi i d-yedduklen akk yal ass daxel n leswar i sen-d-izzin. D aya kan, deg usegnaf imeɣrasen Meḥmudi xeddmen akk ayen iwulmen i wakken ad dawin, ad sferḥen, ad kksen aɣilif i yal yiwen. Rnu dakken asegnaf n imeɣrasen Meḥmudi atan dagi yettmeḥsis u isell i yal yiwen deg-neɣ. Ma teẓram belli lfarina n lxebz ikemmel lmaqam, yettawi-awen-d ayen tseḥqem d les fibres. Tura neẓra lfayda n les fibres ɣef tezmert-nneɣ. Yessebɛed fell-aneɣ aṭṭan n wul, yesselḥay taɛebbuḍt, yettekkes l'anémie, yettawi-d l'acide folique i tlawin yellan s tadist. Lfarina n weɣrum ikemlen Tex 85, lmaqam tesɛa aṭas n les fibres, les vitamines B, yernu les protéines, diɣen les minéraux. Aɣrum-agi mačči kan bninen, diɣen ilha i tezmert, nezmer ad t-nečč irkulli, ula d wigad itabaɛen régime. Tura teẓram belli amek ilhan i tezmert ad tafem d lfarina Tex 85 lmaqam. Tazmert igerrzen s lfarina Tex 85 lmaqam. Ilmend n 40 n yiseggasen n tẓuri ifazen akked tmedyazt lqayen, ittunefk-awen usiher ass n 18 deg waggur n magu di tzeqqa n Zénith n Paris akked tjaddit n tezlit taqbaylit, Zeddak Mulud. D timlilit n tegmat, d timlilit n tayri, d timlilit n tẓuri, d tin i d-yettarran afud, d timlilit akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Si tura ḥaṛṛet imukan-nwen uqbel ad ifat lawan. Zmaɛek, Virgin, Auchan akked imukan ideg tuɣem tanumi. Ass n ssebt 18 deg waggur n magu di tzeqqa n Zénith n Paris, taẓuri ad taf bab-is, yiwen gar iɛeggalen-is, win umi neqqar Zeddak Mulud. Ilit deg usiher. At tidet. Ur nessexdam ara awal daɣen-tik, ad leɛbeɣ s wawal i wakken ad d-awiɣ imdanen, ma xeddmeɣ kra n tsertit ay yettamnen. Ula ilaq di yal aḥric i ddunit, di yal taɣawsa, di kra xeddmeɣ akk d tidet kan i d ṣṣeḥ. Ilaq ɣef ṣṣeḥ kan ara nqelleb. D tagi i bɣiɣ ad d-iniɣ i kra n win yettarun. U mi ara d-iniɣ awal yettarun, ayen akken yura yezmer ad t-id-inṭeq. Ay d-yefhem ihi, ilaq ula d win ad d-iheddren akka am nekkini ad d-yini awal yelhan. Neɣ axir tasusmi. Ma ḍelmeɣ ad steɣfreɣ Rebbi, semmḥet-iyi, ma ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ur d-qqareɣ ara ssneɣ, la ttḥafaḍeɣ, ttelmadeɣ, nekk ur lliɣ ara d amedyaz, nekkini d anelmad i ssneɣ, la ttḥafaḍeɣ, ttelmadeɣ, nekk ur lliɣ ara d amedyaz, nekkini d anelmad i tmedyazt. Inṭeq-d wul-ik, tessawaleḍ ɣer tidet n lxir, tebɣiḍ dakken iles, mi ara t-yessexdem wemdan, ad d-yessufeɣ awal ẓiden, qqaren-ak iles ur yesɛi iɣes. Ḥekkun-d zik-nni, yiwen n sselṭan yebɣa ad yefk yelli-s. Donc yexdem timzizzelt gar imedyazen. Yenna-yasen, ad yi-d-tawim lḥaǧa i iferqen akk imdanen. Wa yewwi-d tamekḥelt, wa yewwi-d aya, yewwi-d aya. Yiwen yewwi-d iles. Yenna-yas sselṭan, acuɣer d iles? Yenna-yas iles, ad hedreɣ ɣef wa, ad ttnaɣeɣ wagi akked wa. Ad hedreɣ ɣef urgaz d tmeṭṭut, ad ssufɣeɣ ddiɛaya n way gar-asen, ad msebrun. Ad hedreɣ ɣef yiwen, ad t-cemmteɣ, lɛibad ad amnen. Sselṭan yewhem. Yenna-yas, ihi tura awit-iyi-d lḥaǧa akk i yesdakkalen imdanen. Wa yewwi-d ijeǧǧigen, wa yewwi-d aya d waya, yuɣal-d winna diɣ yewwi-d iles. Yenna-yas sselṭan, amek tewwiḍ-d iles i tazwara, teqqareḍ wigi i iferqen akk imdanen, tura tewwiḍ-d iles, ad teqqareḍ wigi i yesdakkalen imdanen. Yenna-yas iles aẓidan, yeṭṭeḍ tasedda. Lukan ad heddreɣ awal ẓiden, iles, medden akk ad t-ḥemmlen. Lukan ad nzerreɛ tayri d wawal imeɛnen, ur ttilint lgirrat, ad msefhamen yimdanen. Ɣef wannect-a, iles ur yesɛi iɣes, yelha win t-yessexdamen i wayen yelhan. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi, ha? D awal s wazal-is. Ẓriɣ ahat asefru-agi ɣef wannect-agi i d-iḥekku. Ay amaru, wi yellan yettaru, ul-ik ma yettḥulfu s wayen afus yekteb. Ɛiwen-iyi ad d-bnuɣ asefru, akka ad yeɣleb asafu, anda ara yemlal lekdeb. Win ara s-yeslen ad t-yettru, wi yerna diɣ ara s-yecfu, ad yaf deg-s ay ijerreb. Ad neskan tidet s yimru, ur yelli kra ad d-yennulfu, ɣef ṣṣeḥ kan ara nqelleb, ɣas ma ɣezzif am usaru, uḍris ilaq ad yeṣfu, ḥader s wawal ur nleɛɛeb. Ay amaru, kul mi ara yettenneḍ wagu, tagnawt ad tt-isfeḍ waḍu, ad d-banen yitran neɣ wansan. Diɣ d ulaqrar iḍ ad yekfu, tafat n ṣṣbeḥ ad tecfu, yes-s ad ferḥent wallen. Ɣas deg ubrid ad neɛyu, ɣas deg iman-nneɣ ad nettkurru, ɣas iḍarren ad xnubren, tayet ɣer tayet ad neddu, afus deg ufus ad nelḥu, ad d-nagem di tliwa i imusnawen ayen ara yelmed uqerru, akka d-immekti ma yettu idles d yiles ɣlayen. Ayen ara yelmed uqerru, akka d-yemmekti ma yettu idles d yiles ɣlayen. Ay amaru, ad necciwer win yettamnen, wiyaḍ ma yetjerrben, siwa tidet i yessawal. Ad ten-nesseqsi ɣef imusnawen, wid akk ara ɣ-d-isfehmen amek ay tteddun lecɣal. Awal d lamana yeẓẓayen, ɣef win ara t-yessiwḍen, d tidet ay d ṛaselmal. Tlaq tmuɣli lqayen deg wayen akk yettṣaren, akka nefhem timsal. Ilaq ṛṛay n yesnagen, les sages, ilaq ṛṛay n yesnagen, ad ten-nif wid yettḥezziben uqbel ma d-yeffeɣ wawal. Ay amaru, nẓur amɣar azemni. Nẓur amɣar azemni, a ɣ-d-yeḥku ɣef zik-nni, ad naf amezruy ɣur-s n wasmi i selɣen lebni s wakal, s ɣef ssqef d idni, seqfen diɣ d wedlis. Yak seg ussan-nni, ad meqbel imir-nni, ay nella nesɛa iles. Ad d-nagem ɣur-s lemɛani, wi yettun wiḍ ad tent-yini, ilaq ad neḥrez idles. Ay amaru, iniɣ ad nesseqsi itran, di tegnawt i ak-slan, i yefrax mi d acennun. Xas mxalafen di lmizan, yal wa ṣṣut-is i d-yeskan, yak gar-asen ttemyeḥkun, ṣṣwab ɣur-sen ay d-iban, ihi iles ur yettwaqqan, xas semman-as aɛeggun. Ulac iles iɛeggnen, isɣan kan mi usmen, di leɛyub la ɣ-id-snulfun. Akka, d wagi xedmeɣ, ay amaru. Ad ak-yeɛfu, tanemmirt tameqqrant. Tamedyazt-ik teqqareḍ-tt-id di temliliyin, neɣ di tmeɣriwin, neɣ di temdukkal, neɣ ahat imi ad d-tafeḍ akkagi, tettikiḍ di tfaskiwin n tmedyazt, neɣ tjemɛeḍ ayen turiḍ teqqareḍ-t-id kan deg imaṭṭafen, neɣ di ma tettufk tinubga? Deg wayen iɛeddan deg imaṭṭafen, dagi neɣ di Paris, di Vitry, asmi xedmen dɣa hagga tajmilt i tmeṭṭut, i tmeɣra-agi neɣ n tmeṭṭut, 8 di meɣres, xedmen-t nutni i 3. Lliɣ dinna, wwiɣ-d akka rebɛa isefra. Ad d-iniɣ, lḥemdullah a Rebbi, akkagi, nutni ferḥen yis-i, nekk ferḥeɣ yis-sen. Tikkelt tamezwarut i d-turiḍ akkagi isefra? Tikkelt tamezwarut, ad k-iniɣ, lḥemdullah, ferḥeɣ yis-sen. Ferḥeɣ s leɛraḍ-nsen, ferḥeɣ yis-sen, u nekk diɣen, u nutni diɣ ferḥen yis-i. Ttmenniɣ mačči d tikkelt taneggarut. D ayen i nessaram ula d nekkni. Alors, tenna-d zgelli-nni.